Plurima narrantur de Alexandro illo Magno. Alia mira, alia magis mira. Et hodie quattuor fabulas de Alexandro Magno legemus. Quattuor igitur fabulas hodie legemus. Prima est Gaspari Sciotti, qui composuit librum mirum atque satis jucundum, qui inscribitur mirabilia naturae et artis, qui editus est anno millesimo sesquentesimo sexagesimo septimo. Et haec fabula est de Alexandro, certe, de certamine quodam potatorio, dicamus. Ubi Alexander certat cum alio homine. Cum Alexander Magnus, aliquando poculum bicongium expetisset, bibensque proteam Macedonem, et potationibus assuetum provocasset, il accepit, atque cum regem pluribus verbis laudasset, ita bibit, ut ei ab omnibus applauderetur. Postea vero, exiguo tempore interposito, idem poculum expetivit proteas, rursusque bibit regem provocans. Quod capiens Alexander, egregie quidem bibit, non tamen potuit ferre, sed poculo ex manibus demisso in pulvinar decubuit. Haec fuit fabula de Alexandro et de eius facultate potandi. Nunc ad Gellium transibimus, et de equo Alexandri legemus. Et haec fabula, quam recitaturus sum, invenitur in libro quinto Noctium Atticarum. Equus Alexandri regis, et capite et nomine Bucephalas fuit. Emptum cares scripsit talentis tredecim, et regi Pilippo donatum. Hoc autem aeris nostri summa est sestertia trecenta duodecim. Super hoc equo dignum memoria visum est, quod ubi ornatus erat armatusque ad proilium, haud umquam inscendi sese ab alio nisi ab rege passussit. Id etiam de isto equo memoratum est, quod cum incidens in eo Alexander bello indico et facinora faciens fortia in hostium cuneum non satis sibi providens immi sisset, conjectis undique in Alexandrum telis, vulneribus altis incervice, atque in latere equus per fossus esset, moribundus tamen, ac propriam ex sanguis, e mediis hostibus regem vivacissimo cursu rettulit, atque ubi eum extra tela extulerat, illico concidit, et domini iam superstitis securus, quasi cum sensus humani solacio animam expiravit. Tum rex Alexander, parta eius belli victoria, oppidum in istem locis condidit, idque ob equi honores Bucephalon appellavit. O fabulam pulcherrimam, atque tristem, sed hic equus sane fortissimus fuit. Nunc autem de alia bestia legemus, de Alexandro Magno et asino. Et haec fabula non est Gelli, sed invenitur in opere quod scripsit Claudius Aelianus, qui saeculo secundo post Christum natum fuit. Hoc opus inscribitur Latine historia varia, sed Graece compositum est. Sed tum postea in Latinum conversum est. Legamus. Alexander sorte monitus erat, ut eum, qui sibi porta egresso primus occurrisset, interfici juberet. Asinarium igitur forte ante omnes obviam factum, ad mortem duci jussit. Quae rente illo
cur se innocentem capitali supplicio afficeret. Rex ad excusandum factum suum oraculi praeceptum rettulit. Tum asinarius, si ita est, inquit, alium sors huic morti destinavit, nam acellus, quem ego ante me agebam, prior tibi occurrit, quo callido dicto delectatus asinario Alexander pepercit, asinum vero occidi iussit. Sic hic asinus asinarium servavit, fortasse invitus, satis tristis fabula, sed haec est fabula. Nunc, ad ultimam fabulam de Alexandro transiamus. Et haec fabula est de Alexandro et pictore quodam praeclarissimo. De appelle illo optimo pictore. Et haec fabula nisi fallor ex eiustem opere sumptum est, est ex aeliano. Appelles pictor suae aetatis clarissimus Alexandrum equitantem pinxerat. Quam imaginem cum rex minus laudaret quam meruerat artifex, equus Alexandri interia adductus, picto equo sic ad hinnivit, quasi verus esset equus. Tum appelles, o rex, inquit, equus tuus picturae peritior, quam tu videtur esse. Placet haec audacia appellis, qui tam libere coram rege, immo ipsi regi loquatur, non dubitat dicere, equus tuus est peritior, certe, iocatur, sed tamen placet. Quae fabula, quae harum quatuor fabularum, obis maxime placuit, mihi quidem ultima maxime placuit, quare eam ultimam posui. Multum placet. Et si hoc spectaculum obis placuit, rogo ut pollice hoc indicetis. Tantum est. Bene valete.